Madilim. Madilim din, ha? Ang grade 1 sa grade 2. Oh. Yung cake, pwede na yan eh. Ayan, pablo mo na kay mama. Yung candle ni Tita Net, wala na. Yung one, pablo mo kay mama. Happy birthday, Ate Net. Happy birthday! Ayan, te. Patabi. Bukas mo na naman. Ayan. Na, kuya. Ano ko to yung nawala? Itabi niyo muna yung cake. Lega Mary! Lega Mary! Mamaya tulad yan, hindi na mo yung ayan, tutuan, nasira. Kay ano ko kayo? Pero ang sarap yan siya. Kay Mary. Sarap yan. Dali. Happy birthday po, Tita Net. Birthday ko na din. Malapit na din Chong! ang birthday ko. Jollibee lang po. Baka naman. Tama. Ingat ka po. Happy birthday! Love you. Love you. Happy birthday po. Papa. Happy birthday. po. Ikaw, ingat. Ay, daya. Birthday po, Tita Net. Ayan, David po. Bye. Happy birthday po, Tita Net. David po. Dali. Happy birthday po, Tita Net. Happy birthday po, Tita Net. Love you. Ingat po. Mama, chup-chup. Mama, chup-chup. Maipit ka. Happy birthday po, Tita Net. Happy birthday po. Love you. Ayaw po. Babait po. Ingat. Ingat. Ala. Ya. Ingat po. Ayan, natapon na yung kape ko. Pwede na to. Ang likot kasi,